Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар! Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген малумат программа. Темиркъазыкъ Кавказны ишлерине къарайгъан Россия Федерацияны министри Лев Кузнецов ва Дагъыстанны башчысы Рамазан Абдулатипов республиканы Гергебил районундагъы «Кикуни консерва завод» деген ачыкъ акционер жамиятны яшлар учун герекли ашамлыкъ маллар чыгъарагъан бёлюгюню хас ачылывунда ортакъчылыкъ этген. Лев Кузнецов эсгергени йимик, гьар йыл Дагъыстанда чыгъарылагъан кёп санавдагъы шогъар ошашлы проектлер Дагъыстанны яхшы якъгъа оьсювю гьакъында айта. Шо буса Россияны гьукуматы, Дагъыстанны башчысы ва регионну исполнительный гьакимлиги оьтгереген политиканы да аян эте. Лап да асылсы, адамлар оьз къасты ва оьз загьматы булан гёз алгъа тутулгъан планланы яшавгъа чыгъарагъанлыкъ, деп эсгерген федерал министр. Ва шолай къайратлы загьмат тёкгени саялы идараны ёлбашчыларына ва коллективине баракалла билдирген. Завод Дагъыстанны ва Темиркъазыкъ Кавказны тюкенлерин яшлар учунгу сан янлы ашамлыкъ маллар булан таъмин этежегине мен инанаман. Яшлар — бизин гележегибиз. Биз яшланы савлугъуну гьайын этсек, беклешдирсек, савлай миллетни савлугъу шондан гьасил бола. Сизин имканлыкъларыгъыз кёп. Табиат сизге кёп имканлыкълар берген. Сизге ишлемек, билимигизни гёрсетмек ва этеген ишигизге юреклеригизни иссилигин салмакъ къала, деп эсгерген Темиркъазыкъ Кавказны ишлерине къарайгъан министри Лев Кузнецов. Оьз гезигинде Рамазан Абдулатипов шо гьакъда айта туруп, Кикунидеги консерва заводну уьстюнлю мисалы Гергебил район загьмат тёгегенни ва оьсегенни гёрсетивю, деп эсгерген. Шолай да башлангъан яхшы ишни узатма чакъыргъан. Биз яхшы ватандашлар болмагъа ва бизин ватанны гьайын этмеге герекбиз. Оьзюбюзню агьлюбюзге ва ватаныбызгъа пайда гелтирип яшамакъ учун бизге яшав берилген. Биз Дагъыстанны пайдасы учун намуслу кюйде загьмат тёкгени саялы заводну директору Магьаммат Шейхов йимиклеге, ону ата-анасына баракалла билдиребиз. Эринчек болмакъ бек гюнагь зат. Адам, инсан гьар заманда да ишлеп, загьмат тёгюп турмагъа герек. Узакъ йылланы ичинде кёп санавдагъы юрт хозяйство мал болдуруучулар оьзлени малын не этегенни билмейбиз деп кант эте эдилер. Гьали эндиден сонг Кикунидеги консерва завод республиканы бар да тав районларыны емишин ва овощларын ишлетме болажакъ, деп эсгерген Абдулатипов. Сонг да Абдулатипов Дагъыстанны юрт хозяйство оьсювюне гермек къошум этген саялы идараны ёлбашчыларына баракалла билдирген. Оьз гезигинде заводну генеральный директору Магьаммат Шейхов гелген къонакълагъа заводну биринчи абатлары ва оьсювю гьакъында хабарлагъан. Шу проектни къабул этмек учун 3 йыл къаст этгенбиз. Четимликлер болду. Тек биз Дагъыстанны ёлбашчылыгъыны ва Россельхозбанкны Дагъыстандагъы бёлюгюню кёмеклиги ва ян тутуву булан къыйынлыкълардан оьтме бажардыкъ. Шу проект бизин бирге ойлашгъан проектибиз, деп эсгерген Магьаммат Шейхов. Кикунидеги консервалар чыгъарагъан заводну малы таза, татывун, тюсюн этеген къошумчаларсыз гьазирлене. Заводну малы Темиркъазыкъ Кавказ федерал округну субъектлерине, Москвагъа ва Санкт-Петербурггъа йиберилежек деп гёз алгъа тутулгъан. Завод Дагъыстанны тав зонасында лап да уллу ва гьалиги заманны шартларына жавап береген идара санала. Ёлугъувда Дагъыстан Республиканы вице-премьери Шарип Шарипов, Дагъыстан Республиканы юрт хозяйство ва сурсат министри Баттал Батталов, Тав территория округдагъы Дагъыстан Республиканы башчысыны толу ихтиярлы вакили Магьамматгьажи Зайнулабитов, агропромышленный комплексни тармагъындагъы уллу идараланы ёлбашчылары, муниципал къурумланы башчылары ва оьзге оьр къуллукъдагъы вакиллер ортакъчылыкъ этген. Алдындагъы гюнлерде Дагъыстангъа иш сапары булан Темиркъазыкъ Кавказны ишлерине къарайгъан Россия Федерацияны министри Лев Кузнецов ва правлениени председатели «РусГидро» деген ачыкъ акционер жамиятны генеральный директору Евгений Дот гелген. Къонакъланы Дагъыстанны башчысы Рамазан Абдулатипов, Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Абдусамат Гьамитов, вице-премьер Магьаммат Исаев, «Сулакский гидрокаскад» деген ачыкъ акционер жамиятны исполнительный директору Тимур Гьамзатов ва оьзге оьр къуллукъдагъы вакиллер къаршылагъан. Гьюрметли къонакълар Абдулатипов булан бирге Гацател гидроэлектростанция къурулагъан Хунзахъ районгъа баргъан. Авар Къойсу деген оьзенде 2007 йылдан тутуп къурулма башлагъан гидроэлектростанцияны гючю 100 мегаваттгъа тенг. Бир йылны ичинде орта гьисапда чыгъарагъан электрогюч буса бир сагьатны ичинде 350 миллион киловаттгъа тенглеше. Дагъыстандагъы электростанцияланы арасындан гючюне гёре дёртюнчю ерде деп саналагъан Гацателдеги гидроэлектростанцияны пайдаландырывгъа берив республикада электрогюч етишмейгенликни гёрмекли кюйде кемитме кёмек этежек. Бу сагьатгъы вакътиде станцияны къурулушу тамамланмагъа ювукълаша деп айтмагъа ярай. Гацателдеги гидроэлектростанция гелеген йылда халкъгъа пайдаландырывгъа берилежек деп гёз алгъа тутулгъан. Гацателде болгъан сонг ва шо станцияны къурулушуна байлавлу иш гёреген оператив штабны генгешине ортакъчылыкъ этген сонг, Лев Кузнецов ва Рамазан Абдулатипов Магьачкъала шагьардагъы бир нече тармакъларда болгъан. Аслу гьалда олар аэродромну къурмакъ учун герекли къуралланы ва «АвтоВАЗ» деген ачыкъ акционер жамиятны енгил машинлери учун герекли малланы чыгъарагъан «Авиаагрегат» деген ачыкъ акционер жамиятны производство цехлеринде болгъан. Шолай да Семендер посёлокда 1296 яш учунгъу орта школаны къурулушу булан да таныш болгъан. Гелген къонакълар Дагъыстан Республиканы гьукуматыны уьюнде оьтгерилген жыйында ортакъчылыкъ этген. Жыйынны барышында республикадагъы экономика ва социал ёрукълашдырывну оьсювюне байлавлу чаралагъа ва Дагъыстан промышленностдагъы малны орнун тутагъан башгъа ерлерден гелеген малны гьакъындагъы масъалалагъа да тергев берилген. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны узатабыз. Исполнительный гьакимликни органларыны ишине багьа бере туруп, янгыртывлар ва алышынывлар адамланы талапларына гёре этилмеге герек деп гьисаплай милли аралыкълагъа, жамият ва дин бирлешивлени ишлерине къарайгъан Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны комитетини председатели Камил Давдиев. Шо масъалагъа Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны оьтген сессиясыны барышында да тергев берилген. Масъалалар республиканы депутатларыны ва халкъыны ортакъчылыгъы булан генг ва ачыкъ жамият пикрулар булан чечилме герек деп эсгерген депутат. Республиканы экономикасын яхшылашдырывгъа ва халкъланы яшавуну сан янын артдырывгъа таъсир этме болагъан тармакълагъа айрыча тергев бермеге герек. Шолай тармакъланы арасында ол республиканы турист кластерини оьсювюн эсгерген. Биз туризмни гьакъында республиканы оьсювюню лап да пайдалы ва аслу бёлюк гьисапда айтабыз. Республикада туризмни оьсювю Дагъыстанны халкъ чебер инче саният малларыны оьсювю булан тыгъыс байлавлу. Дагъыстан оьзюню къужурлу, къол булан этеген ишлери булан танывлу ва белгили. Шо малланы сатыв да республикадагъы туризмни оьсювюню стратегиясыны аслу бёлюгю санала, деп эсгерген депутат. Камил Давдиев дагъы да оьзюню тергевюн берген масъала транспортну масъаласы, туризмни оьсювю ва савлай республиканы экономикасы булан байлавлу. Транспорт экономиканы аслу ва айры тармагъы. Шо тармакъ ватандашланы гьар гюнлюк яшаву учун да бек агьамиятлы. Магьачкъала шагьарны ва савлай Дагъыстанны халкъы шагьарны орамларында юрюйген янгы автобусланы онгайлыкъларына оьр багьа берелер. Савлай республиканы транспортуну инфраструктурасыны оьсювюне байлавлу ошашлы ишни узатмагъа герек. Дагъыстан Республиканы яш оьрюмлер ишлерине къарайгъан министрлигинден билдирилгени йимик, Донецк ва Луганск халкъ республикаланы яшларына кёмек этмек муратда яшны ихтиярларына къарайгъан Россия Федерацияны Президентини янындагъы толу ихтиярлы вакили Павел Астаховну чакъырыв кагъызына байлавлу болуп, «Янгы Россияда билимлени гюню» деген инсаплы акция оьтгерилежек. Шо акция июнь айны 8-инден тутуп 17-сине ерли узатылажакъ. Гьали гьаллерде республиканы яш оьрюм министрлигини, яшлар ва яш оьрюм жамият бирлешивлерини республика уьюнде оьтгерилген жыйынны барышында Доброцентрни актив къуллукъчулары, оьр охув ожакъланы яш оьрюмлерини ишлерине къарайгъан комитетлени ва яш оьрюм жамият бирлешивлерини вакиллери оьзлер айры-айры къайдада тийишли малны жыювда ортакъчылыкъ этежеги гьакъында билдирген. Шо акцияда Дагъыстанны къайсы ватандашы да ортакъчылыкъ этмеге бола. Асу гьалда биз дарманланы, школа учун герекли малланы, къурулуш малланы, аякъ гийимлени, ашамлыкъ ва оьзге малланы жыябыз. Акцияда ортакъчылыкъ этме сюегенлер шулай адресге йиберме неде гелип тапшурмагъа боласыз: Магьачкъала шагьар, Дзержинскийни атындагъы орам, 17Б номерли бина, ТД Гранд Плаза, 8-нчи къат, ресурс центр. Июнь айны 8-инде ва 9-унда Дагъыстан пачалыкъ педагогика университетини спорт залында «Гёзьяшларсыз яшав ва ачыкъ юреклер» деген гёнгюллю иш гёреген отрядлар къургъан яшлар яратывчулукъну ярмарка-выставкасы оьтгерилген. Выставкагъа «Гёзьяшларсыз яшав» деген инсаплы къурумну гюндюзгю бёлюгюню уьюню тарбиялавчулары, гьакъылгъа мукъ яшлар этген ишлер салынгъан. Шулай акциялар 2011-нчи йылдан тутуп оьтгерилме башлагъан. Бу йылда шу акциягъа «Ят яшлар болмай» деп ат къоюлгъан. «Ачыкъ юреклер» деген инсаплы фондну гёнгюллю иш гёреген бёлюгюню ёлбашчысы Заина Арсанбиеваны сёзлерине гёре, акцияны асу мурады яшланы масъалаларына ва оланы такрарланмайгъан яратывчулугъуна тергев этмек санала. Яшлар оьзлер этген тюрлю-тюрлю экспонатлар, гертилей де, студентлени хошуна гелген. «Янгылыкълар» деген баялыкъ программаны давам этебиз. Магьачкъалада июнь айны 9-унда «Каспий дослукъну ягъалары» деген Россияны регионларыны ва Каспий денгизни ягъаларында ерлешген уьлкелени халкъ яратывчулугъуну уьчюнчю халкъара фестивалини оьлчевюнде «Халкъ опуракъланы шаирлиги» деген милли опуракъланы байрамы оьтгерилген. Байрамны Дагъыстанны маданият министрини орнун басары, Дагъыстан Республиканы маданият министрлигини халкъ яратывчулугъуну республика уьюню директору Маритта Могьатова ачгъан. Бу йылда оьтгерилген фестиваль Уллу Ватан давда етишген уллу уьстюнлюкге ва бырынгъы Дербентге 2000 йыл битегенликге багъышлангъан. Фестиваль июнь айны 5-инде башлангъан ва 10-уна тамамлангъан. Шуну булан «Янгылыкълар» деген баялыкъ программаны тамамлайбыз.